Tuzing cu ka sunmi zumtu nulepa unau hna nanmah i nan sin zohkhenh kan ummi cheukhat kan vun lonh cang i nan sin i kan ummi caan kan hmanmi cheubang cu kan hman cang i cu kan vun hman i thazaang hman thazaang lak man hna Hakha thawngpang kan vun theih tikah Hakha thawngpang nih a kan tei tuk cang i Tuzarh chung cawng ding minung tampi hna kan hmuh lo hmanh ah mi tampi thinlung ah cun a lut lai i zan zong nan i kho lai tiah ka zumh ko. Mi tampi nan lungre thei lai, nan tha ba lai tiah ka zumh ko. Hi atu kha video in zei maw? Oh. Teh ti ka thlah lai maw? Thlah te lai. Oh. Na thlah ding si tu hi minute 10 hi a dang ka thlah deuh mu. Minute 10 Hakha kong ka chim lai i Hakha kan cawn he cawn a dang ka thlah deuh mu. Minute 10 ka chim lai Hakha kong ka chim lai mu. Hi Hakha kong ka chim lai i minute 10 ka ka thlah piak te mu. Atu i Hakha cang hi Bawipa nih a theih ko cia cang. Theih cia cang. Hi ka theih ciami cu kan kan vun ton tuk te ka zang an fak tuk. Ka zang an fak tuk. Hi tutan tu Hakha tlung mi hi tu hi a tlun ka zong si a fak deuh in ai ima a fak rih lai. A fak rih lai. Hi atu hi a inn a cimmi hna hi a thi hmanh thi rih lai. Atu cu a thok ka zong si. Thok deuh a thi hmanh thi rih lai. Hi a fak taktak lai. Laimi nih an cat te lai lo. An cat lai lo. Zeiruangah dah Laitlang ka kal kha kum kulnak a si. Laitlang kal kha i Bawipa ṭih le Bawipa nawlngeihnak Laitlang kal cu kum kulnak a si. Tukum kum kulnak ah khan Laitlang Chin Yuta nih an ka sawm Hakha ka kal. February thla ni 20 ni zarh Hakha Hakha Chin Yuta lei khan crusade an tuah an tuah. Hi Bawipa nih a hmuhtermi hi a mak taktak ka khuaruahhar. Chin Yuta nih ka kal i keimah ka kal dih ceng ah kan tung ah ting sing nong Hakha la pe Hakha cu kan i tong ha. I kei kha biakinn ah an kan chimter i annih kha bawlung kuin ah a ra lai ti si. Kan Laimi kan pale paoh cu Tamara ding sing a ding caah khan bawlung kuin ah cun he te timhtuahnak cu zarhkhat zarh chung kan nei ve. Kannih zong kha biakinn ah Chin ta nih zarhkhat chung cawnnak kan nei ve. Kan nei ve tikah nikhatnak an thawk. Atu kan cawnmi kha Bawipa nih bia tampi a ka pek i Hakha ca Bawipa nih bia tampi a ka pek. Cu lawngah video ṭha tein zoh law kan Laimi zoh hna seh. Tutan Hakha zarh chung ka chimmi hi vawleicung mi zong zoh hna seh, khui zong thianh u. Bawipa nih bia a ka pek. Tiah ka ti i law kan ti. Zarh chung ka chimmi kha khui ve dingah video hna an chim dih. Zarh nikhat ah kan thawk zei tu lo. Nihin ah kan thawk zei tu lo. Ka hal ding hna cu dong zei lo ka zei ding lo ka chim dih vialte kha an kan chuh dih ko an thlapi dih ti si. Tamai ka chim i khui zei ding i bawmh va hal mi paoh kha kawl kun an thlapi dih ma. Hi Chin ta le tiang kha zei lo kan lo. Bawlung kun an thlapi dih bawlung kun an zei lo an kan chuh dih kan chuh dih. I ka chimmi tu hi khuai lai te ka zum lo. Sinain hi bantuk te bantuk le zei tin ma cun cucu a um kho a um kho. Cucu mi thum ni kha Hakha ah tamra ting sing la lai ti si mi phin te he an bawh cang i Laitlang ah khin talin ca an chuah kan pa mi fim si talin ca an chuah i kan pa mi fim talin ca an chuah mi ah khan a rak i tel mi te si an rak pu ti ka cabuai chung a rak um ko mi aw te si te ka seven rel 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 aw ka rel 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 ti ka cun cudah tial ti si ahcun tamara ting sing la lai i Lai miphun nih kha bawmtu mangmang kun an tuah lai i a rat cangka in tamara ting sin nih khan Laimi phun ni ah khan Laimi zinci hmuh mu Laimi pupa zinci hmuh ka zoh lai a zoh tin lat tai an phung lai ten lat tai. Nat tang tiah Lai Kawl holh bak kha Lai tlang in tial. Nat tang an phun lai i cu a kio lai. Hi nat tang timi cu kei ka le khuachia tong ka leh ko mu. Khuachia tong an phun lai i kio lai ti si. Ka vun rel in Cucu san voi hnih voi thum aa nawl i ka vun rel hna chun cang dang bantuk hin a um i cun bak hi ca ka rel hnu hin cun Hakha ka cam dang cu a dih si ko ka cam dah kho te. Cu lo thlacamnak cu tuah ko si zong cam awk cu dih cang. Khui zong na zai lo i zeihmanh san tlai lo. Nan mah ka mi zong nan zohmi cu nan phorh kho hlei lai lo, a phorh kho dingmi si lai lo. A phorh kho dingmi vialte ko nan phan dih cang. Mifim vialte le miṭhawng vialte le telephone dala khumh khomi vialte le video daih khomi vialte hla khuapi ko timi vialte cu Bawipa nan phan dih cang i nanmah ngakṭah le nuhmei le ngakṭah le bawlro te lawng kai kun ding. Cuka cun zeihmanh chim awk ngei ti lo caah rawh thlacam ter hna usih. An phung mi nan tai hi Khi ka vailamtah an phun hi lo. Vailamtah cun thei ha kha an phun mu. Khi ka vailamtah an phun mi le bawlung pen na tan phun mi lo. Pathian sunparnak si lo ka Le bang ah haka khuathar tlang bawl nan phun mi vailamtah khi ramdang ko bang nan lak mi langhternak si. Lamdang ko nan lam nan lam nan lam zeitluk a rum ti langhternak si. Pathian sunparnak si. Ramdang bawmhnak nan lam nan nan rumnak langhternak si. Zeitluk a rum cang timi langhternak si. Bible chan ramdang bawmhnak la lam nan rumnak langhter ti bal lo. Rawl ul lo thla cam ti. Sualnak ngaichih ti. Ramdang bawmhnak nan la riangmang i Kawlmi na hlen nan hlen ai zeitluk a rum ti langhternak ah Hakha khuathar ah ka lam nan buai. Cucu Pathian dan an ti. Ramdang tam ah Pathian dan an ti. Vailamtah Pathian dan an ti. Zo ah donnak an hmang. Ramdang bawmhnak lami nih a rawhrawmi nih Hakha thar ah vailamtah an buat. A cozah bawmhnak lami nih Puan na tai an buat. Cozah tangka vialte fiam hen na tai an buat hna. Hakha khuapi khan ṭhancho dan te cozah tangka vialte an fial i bawlung na tai an buat. Rak zoh te a buntu he khuakhangtu he rak zoh te a rauh hlan ah fak in va tuk hna. Thaizing ah tawlrel lak i kan hruaitu pa pakhat kha a lung a fak tuk i Bawipa nih a tat ding i tlawm tete dah tum deuh seh tiah ka va nawl piak hna lai a ti. Bawlung nak ah khuadei khan cun ding ah bawlung ke rak kal i bawlung ke khuadei khan sa khan mi pian ka hlan ah hohmanh phei hlan ah Bawipa, Hakha mi dan rak tat ding hi rak kan ṭhumh piak ko law tiah ka va nawl lai. Hika tung hmun hmun ah ka nawl lai tiah a va kal. A va kal cu atu a inn a inn a cimmi pa bak nih a tawi. A chungah lut tak lo. Walung ke ṭhang tak lo. Zeihmanh ka ti lo, zeihmanh kan ti hna lo, thla te lawng a cam lai a ti a tawi leng ah. A lut tak lo, walung ke kha a chungah tam tak lo. Zeihmanh kan ti hna lo, nanmah zong kan chawnh hna lo, thla te lawng ka cam lai ah ti a rak doi ve ti a ka chimhmi cu ti. Nanmah te Pathian nan ruat ko, nanmah Pathian le Pathian nan cu, Pathian le kan i vawlei le vawlei le nan ruat ve. Kan i sai lo le hum lo. A ka ti a doi ti. Cu a rak doi tu pa cu ei na chimmi pa ok si. Atu khi a thok lawng si lai to te. A doi ka zoh i ka ṭih tuk i a rak kir ah ka thin zong a thi men lai tuk ma ti bak ko. Ka zoh ka zoh a thi men lai tuk ma Bawipa nih dah lai a far fa bak si ka chim duh pa cu a nu ta bak si a nu ta bak si ka pu ka zoh ka zoh i a thi men lai Ken nih ah thi tiang ruat ko na ta wan na pek ko lai. Bawipa nih hin warning voi thla voi ko sung kuma tel hnuah minung nih an nunnak tiang lak sian in ka ca donghnak si donghnak si. Cawnpiak kho lomi kha cu an nunnak lam hruai lo san cawnpiak kho ding cu Bawipa cun dong ko thi lo thi lai lo. Warning kan pek ko lai ka ti ah a hmai ka zoh i thi lo pakhat a cang hmun lai ti than kan i ah Bawipa cu an cawnpiak ko lai. Warning pek ko lai. Khakhan na tang cu thain cu a put. Ka kal ti lo, ka kal ti lo. Na la be lam te a ha te rong te a khi cu liam lo ko ko lai. Hakha ko ban na ta ti mi tong ta ta tum se lema pakhat tum na ka cha la ta ki lema pahnih tum cha la ta ki si to le lema mirum mifim hna dang an ta hna hmanh ah khan mi sifak mun mei ta tu hna se sifak mun mei ta lo ko lai ta lo ko i biak ni thong thong hnih kum hlei nga Laimi phunpi ni February ni 20 ni biak le ro ni hi zakhat an lo. Sinan Kawlum nih a lammi le aa paimi le Chin miphun nih langhtermi le taimun cu thong sawm hman don lai. Cu ahcun zei ka ti chiri Laipa nih Mirang pa paih zuam cem nih a hrawh nih Mirang pa teng bang ti Mirang pa lawng teng chiri. Ruat ti ko kha. Ani cu kha an umnak ah hman. Mirang nih khualami tiang khan teng. Norway pan ti maw Denmark pan ti maw Laipa nih peih aa tel le teng. I Chin miphun nih cu kan i tel lo kan u an i an i bawm i cu a dih bak ahcun Hakha in ka kir. Ka kir mi cu keimah te kal song i sawt mu zeihmanh khuakhannak he sining he minung timi ka si lo mu kir. Hakha in ka kir i kan kir i kan motor Hakha ah kal i kan kawl ah kal i kan kawl ah kan kan kawl kan thaizing ah kan kawl mungzual i tho ding si a tutan cu.